हॅन्सेल आणि ग्रेटल. एका घनदाट जंगलाच्या बाहेर एक गरीब लाकूडतोड्या राहत होता. त्याला 2 मुले होती, मुलगा हॅन्सेल आणि मुलगी ग्रेटेल. गरिबीमुळे त्यांना 2 मुलांना सांभाळणे कठीण जात होते, म्हणून त्यांच्या सावत्र आईने विचार केला की या मुलांना जंगलात सोडून द्यावं. त्या रात्री, उद्या सकाळी आपण दोन्ही मुलांना जंगलात सोडून देऊया, म्हणजे आपल्याला थोडं तरी खायला मिळेल. मी असं नाही करू शकत. असं नाही केलं तर आपण सगळेच मरून जाऊ. मुलांनी आई वडिलांचे बोलणे ऐकले. हॅन्सेलने एक युक्ती केली. बाहेर जाऊन त्याने काही पांढरे दगड आणले. दुसऱ्या दिवशी सकाळी लाकूडतोड्या त्यांना घेऊन जंगलात गेला. जाताना हॅन्सेलने आपल्या खिशातून दगड काढले आणि रस्त्यात टाकत गेला. मुलांनो, तुम्ही इथेच थांबा, मी आलोच थोड्या वेळात. हॅन्सेल आणि ग्रेटेलला गाढ झोप लागली. डोळे उघडले तर खूप रात्र झाली होती. चंद्र उगवला होता. हॅन्सेलने आपल्या लहान बहिणीबरोबर फेकलेल्या पांढऱ्या दगडांच्या सहाय्याने रस्ता शोधायला सुरुवात केली. चंद्रप्रकाशात चमकणारे ते दगड त्यांना रस्ता दाखवत होते. रात्रभर चालून ते घरी आले. वडिलांना खूप आनंद झाला, पण आईला मात्र राग आला. काही दिवसांनंतर, या वेळेस त्यांना जंगलात खूप आत घेऊन जा. त्यांना परत येण्याचा रस्ता सापडता कामा नये. आधीप्रमाणे हॅन्सेलला दगड गोळा करायचे होते, पण यावेळेस आईने दरवाजा घट्ट बंद केल्यामुळे त्याला बाहेर जाता आले नाही. दुसऱ्या दिवशी ते जंगलात जायला निघाले. हॅन्सेलने पावाचे तुकडे रस्त्यात फेकायला सुरुवात केली. यावेळी ते जंगलात खूपच आत आले होते. तुम्ही इथेच थांबा, मी संध्याकाळी तुम्हाला न्यायला येईन. दुपारी दोघेही गाढ झोपले. संध्याकाळ झाली, पण त्यांना कोणीही न्यायला आले नाही. बिचारी मुलं. झोप उडाली तर मध्यरात्र झाली होती. तू चिंता करू नकोस ग्रेटेल, आपण रस्ता शोधूया. पण हॅन्सेलला पावाचे तुकडे काही दिसेनात. जंगलातल्या पक्ष्यांनी ते पाव खाऊन टाकले होते. मुलं आता थकली होती. त्यांना भूकही लागली होती. जंगलात इथे तिथे फिरताना त्यांना अचानक जेवणाचा खमंग वास आला. त्या वासाच्या आधारे ते एका छोट्याशा घराजवळ आले. ते घर केकचे बनलेले होते आणि दारं खिडक्या चॉकलेटच्या होत्या. ते पाहून मुलांना खूप आनंद झाला. त्यांनी केक खायला सुरुवात केली. अचानक दरवाजा उघडला आणि एक म्हातारी बाहेर आली. अरे मुलांनो, इथे काय करताय? आत या. ती त्यांना घरात घेऊन गेली. पोटभर जेवल्यावर मुले झोपी गेली. त्यांना कल्पनाच नव्हती की ती म्हातारी एक दुष्ट चेटकीण होती आणि ती मुलांना पकडून गुलाम बनवायची. केकचे घर तिने मुलांना आकर्षित करायलाच बांधले होते. मुलांना आपल्या जाळ्यात पकडून ती मारून टाकत असे. दुसऱ्या दिवशी ग्रेटेलला जाग आली तर ती एकटीच होती. चल उठ आशे, तुझ्या भावासाठी जेवण बनव. त्याला चांगले लठ्ठ बनवायचे आहे. तो धष्टपुष्ट झाला की मी त्याला खाणार आहे. कुठे माझा भाऊ? मी त्याला तळघरात कैद केले आहे. माझ्या भावाला वाचवायला मी काहीही करेन. ती हॅन्सेलला कोंडलेल्या खोलीजवळ आली. हॅन्सेल, हे हाड घे. जेव्हा ती चेटकीन तुला बोट दाखवायला सांगेल तेव्हा हे हाड तिला दाखव. रोज सकाळी चेटकीन त्या खोलीत जाऊन त्याची बोटे दाखवायला सांगायची, पण हुशार हॅन्सेल तिला नेहमी ते बारीक हाड दाखवायचा. चेटकिनीची नजर अधू होती, त्यामुळे तिला समजायचेच नाही की ते बोट आहे की हाड. दिवस जात होते, तशीच ती चेटकीण उतावीळ होत होती. एके दिवशी, आता मात्र मी त्याला खाणारच. मी चूल पेटवली आहे. जा, जाऊन बघ नीट पेटते आहे की नाही ते. जा लवकर. क्षमा करा, मला कसे करायचे ते माहित नाही. तुम्ही मला दाखवा ना. मूर्ख पोरी, तो दरवाजा बघ जरा. चल, मी तुला शिकवते कसे करायचे ते. म्हातारी रांगत आत गेली आणि तिने चुलीत डोके घातले. त्याबरोबर ग्रेटेलने तिला जोरात धक्का दिला आणि चुलीचा दरवाजा बंद केला. ती चेटकीन आतच जळून मरून गेली. हॅन्सेल, आपण वाचलो. ती दुष्ट चेटकीन मेली. दोघे त्या चेटकिणीच्या खोलीत गेले. तिथे खूप पेट्या भरून दागिने आणि रत्न ठेवली होती. दोघांनी ते सगळे गोळा केले आणि ते जंगलातून निघाले. यावेळेस मात्र त्यांना रस्ता ओळखीचा वाटला. लवकरच त्यांना त्यांचे घरही दिसले. त्या दोघांना खूप आनंद झाला. धावत घरी जाऊन त्यांनी आपल्या वडिलांना मिठी मारली. माझ्या बाळांनो, मला तुमची खूप आठवण येत होती. आम्हालाही तुमची खूप आठवण येत होती. मुलांनी सगळे दागिने आणि रत्न त्या लाकूड तोड्याला दिले. ते पाहून त्याला आनंद झाला आणि सगळे आनंदात राहू लागले. पेबल्स मराठी.
By a thick forest lived a poor woodcutter with his two children. The boy was called Hansel and the girl Gretel. They were so poor that they had nothing to eat. So the children's stepmother decided to leave them in the forest. That night, Tomorrow we will leave your children in the forest. We can at least have food for us. I cannot do that. If you don't, all of us will die soon. the children heard what their parents were talking. So Hansel worked out a plan. He went outside and brought in some white pebbles in his hand. When day dawned, the father took them to the forest. Hansel took out pebbles from his pocket and started throwing it down. Children, stay here. I will cut some wood. I will come back and take you. Hansel and Gretel fell fast asleep. At last, when they woke up, it was already dark, and when the full moon had risen, Hansel took his little sister and followed the pebbles, which shone like newly coined silver pieces, and showed them the way. They walked the whole night long and came to their house. The father was so happy to see his children come back, though the stepmother was not. After a few days, This time, take them into deep forest and they will never find the way back. Hansel again wanted to go out and pick up the pebbles as he had done before, but the women had locked the door, and so he could not go out. Next day, they all set out to the forest. On the way, Hansel crumbled his bread into his pocket and threw morsels on the ground. They came to a place where they had never been in their lives before. Sit there. In the evening, I will take you. When it was noon, they fell asleep and evening passed, but no one came to the poor children. They did not wake up until it was dark and the moon was shining. Don't worry, Gretel. We can find a way out. When they set out, they found no crumbs, for the birds in the woods had picked them all up. They walked through the forest. They were very hungry and so weary. Suddenly, they got a delicious baking smell. They followed it until they reached a little house. The house was built of bread and covered with cakes, and the windows were of clear sugar. The children were very happy. When they started nibbling at the food, the door opened suddenly, and a woman came creeping out. Oh, you dear children, come in. She led them into a little house. Then good food was set before them, and after food they went to sleep. Little did they know she was in reality a wicked witch who lay in wait for children and had only built a house of bread in order to bring them there. When a child fell into her power, she killed them. Next day, when Gretel woke up, she was alone. Get up, lazy thing. Cook something good for your brother. He is to be made fat. When he is fat, I will eat him. Where is my brother? I have locked him in the down room. I should do something to save my brother. She came to the room where Hansel was kept. Hansel, take this bone. Show this to the witch every time she asks you to show your finger. So every morning the witch went to the stable and made Hansel stretch out his finger. Hansel, however, stretched out the little bone to her, and the old woman, who had dim eyes, could not see it and thought it was Hansel's finger. Days passed by, and the witch became impatient. One day, I am going to cook him. I have already heated the oven. Creep in and see if it is properly heated. Oh, I'm so sorry. I do not know how I'm to do it. Please show me. Silly goose, the door is big enough. Just look, I can get in myself. and the witch crept up and thrust her head into the oven. Then Gretel gave her a push that shut the iron door, and the witch was burned to death. Gretel ran to Hansel, opened his little stable. Hansel, we are saved. The old witch is dead. They went into the witch's room. They stood chests full of pearls and jewels. They took whatever could be gotten and set off to get out of the forest. The forest seemed to be more and more familiar to them, and at length they saw from afar their father's house. Then they began to run, rushed into their house, and threw themselves round their father's neck. Oh, my children, I missed you so much. We too missed you, Father. The children gave the precious stones. The father was so delighted, and they lived happily together. Pebbles Marathi.